Балалар, беҙ һеҙҙең белән бөгөн әҙәплелек тураһында һөйләшәбеҙ. Һеҙ бар бөтәгеҙ ҙә ҡайҙа йөрөйбөҙ беҙ? Балалар баҡсаһына йөрөйбөҙ, әйеме? Әйе. Беҙ балалар баҡсаһына килгәндә иң тәүҙә нимә тип әйтәбеҙ бер-беребеҙгә? Һаумыһығыҙ. Әйҙә әле бергәләп әйтәйек. Һаумыһығыҙ тип әйтәбеҙ. Дөрөҫ. Һаумыһығыҙ, һаумы, һаумы тип әйтәбеҙ. Сәләм бирәбеҙ. Һәм беҙ бөтөн кешеләр белән дә шулай итеп иҫәнләшәбеҙ. Һаумы, ҡояш та. Әйҙәгеҙ әле баҫайыҡ әле бергәләп. Баҫтыҡ. Һаумы, ҡояш. Һаумы, ҡояш. Һаумы, көн. Һаумы, көн. Һаумы, сәскәләр. Һаумы, сәскәләр. Һаумы, күк. Һаумы, күк. Һаумыһығыҙ барығыҙ ҙа. Һаумыһығыҙ барығыҙ. Афарин, бына беҙ шулай итеп һеҙҙең белән иҫәнләшәбеҙ. Ултырығыҙ. Көнө буйына беҙ һеҙҙең белән төрлө-төрлө әҙәпле һүҙҙәр әйтәбеҙ. Һеҙгә берәрһе берәр һәйбәт эшләһә, беҙ нимә тип әйтәбеҙ? Рәхмәт әйтәбеҙ. Рәхмәт һүҙен әйтә беләбеҙме? Рәхмәт һүҙен әйтә беләбеҙме? Әйе, беләбеҙ. Ә беҙ кис көнө балалар баҡсаһынан ҡайтҡанда нимә тип әйтәбеҙ бер-беребеҙгә? Нимә тип әйтәбеҙ? Һау булығыҙ. Әйҙәгеҙ тағы бер ҡабат ҡабатлайыҡ. Һау булығыҙ, сәләмәт булығыҙ тип әйтәбеҙ, әйеме? Ә кис көнө йоҡларға ятҡанда нимә тип әйтәбеҙ әле беҙ? Хәйерле төн тип әйтәбеҙ. Ә берәйһе һеҙгә берәр насар һүҙ әйтһә, ул кеше нишләргә тейеш? Ғәфү үтенергә тейеш. Әйҙәгеҙ ҡабатлайыҡ. Ғәфү ит. Ғәфү ит тип әйтәбеҙ. Ә уйнағанда беҙ нисек уйнарға тейешбеҙ бер-беребеҙ белән? Дуҫ уйнарға тейешбеҙ. Әйтегеҙ әле. Дуҫ уйнарға тейешбеҙ. Әйе. Бер-беребеҙҙе ҡыйырһытырға яраймы? Юҡ, ярамай. Бына бында күрәһегеҙме, балалар? Матур итеп уйнайҙар. Алар дуҫ уйнайҙармы? Әйе, улар дуҫ, бик дуҫ уйнайҙар, татыу уйнайҙар. Һәм бына тағын да бер әҙәп һүҙе бар. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Мин һеҙгә әйтәм инде матур һүҙ. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Һеҙ бына матур итеп ҡарап ултырған өсөн мин һеҙгә әйтәм рәхмәт һүҙе.